Assalamu alaykum, Bapa' Mimung. Wa alaykum salam. Nandiya kaw? Unu tinggawi sin ikaw yan? Na amu sa yadtu, biya' sin anakun mu ini, na mabaya' na mag-asawa. Sa' na in problema na kulang bensin niya ini. Na unu baha' ini kabais mu ini kaniya ini, anakun ta ini? Asal san, okay. Pangusug biya' katu', magbais sadja. Pasal na mu, normal san yan yan. Ay, ikaw na. Bukun babais, mangayu' advice. Ayaw na man kaw mag-anggalis yan. Tausug kita. Iban, siguru san, iban sin iyan ku kaina. Bais, amura sa yadtu in guwa' niya. Ini ka-advice ku kaniya yan, na subay siya magtaud sin. Baytai siya. Ayaw mu na man pabiya' sin manga wayruun kapurujuan yaun. Amu in manga way kapusan. Papagtaud siya sin. Papagtipun na mawn. Na magsukul ha advice, Bapa' Mimung. Sa' na hal sin generation bihaun yan, biya' mataas na in panyakaan. Iban sin lungsud yan, mataud magsuhul maas piligru, Bapa' Mimung. Aw ka. Biya' yadtu kaw na amin sambung sin ikaw. Na, bang biya' yadtu, ini ka-advice ku kaniya yan, papagpuasa na in anak mu. Na bang di' makasi pagpuasa, na, hambuuk gayung dayn kapital. Papakadtu sadja pa tandas yaun.